Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś przy niedzieli, że się chycił wędzynio. To już jest 4. roz latoś jako wędzyn. No a dzisiaj bych Wam chciał kapkę powyrządzać o tym jako wędzyn od początku. Co trzeba narychtować, jakie drzewo trzeba mieć na pozorędziu. Rostomili, jak już mamy mięso zabajcowane, jako się bejcuje mięso, to ja wam nagrum inszy roz. Tam trzeba dać roztomańte zioła, aby to woniało, ale to wam inszy roz wyrządzę. Musimy narychtować, Rostomili, drzewo. I ja już wędzę 3 godziny, to już kapkę tego drzewa ubyło, ale mam kąsek śliwki, mam gałązki ze śliwki i mam buka. To drzewo nie musi być ganz suche, bo są dwie roztomańcie mówią. No jedni mówią, że drzewo ma być suche, inni, że nie musi być suche. Ja tego drzewa nigdy suchego nie miał. Dyski ono było taki kapkę wilgne, bo jak będzie ganz suche to drzewo, to w ten czas może się nie dymić. A komu zależy na dymie, a wędzeni to jest konserwacja mięsa dymem. Tuż musimy to drzewo mieć taki półwilgne. Najlepszy go mieć kęśkie pod stodołą, co by na niego i słonko zaświeciło i co by go kapkę deszcz popadł. I jak już to drzewo narychtujemy, dyski dobrze mieć na rozhajcowani ganz suche drzewo. Ja takie drzewo mam przy piecu. To mam takie drzewo, co się chneda chyci, a jak je mokro, jak je deszcz. Potem jak się to chyci, to pomału dokładamy, no tak jakbyśmy hajcowali o to w centralnioku. Co jest ważne? Ważne jest, aby na wędzoku był termometr. To już wam prawił. Ten termometr mam taki stary ze starego banioka i są 3 najważniejsze temperatury. Pierwsze to są od 50 do 60, a druga temperatura to jest 100 stopni. Czemu te temperatury są takie ważne? Bo jak się wędzok rozhajcuje, to on musi mieć 100 stopni. Do zimnego wędzoka, do nierozhajcowanego wędzoka nie ma co mięsa styrkać. Musi się najprzód to mięso, kapkę ta skórka się musi łopiec. Prawi się, że się muszą pory pozawierać. To już musi być rozhajcowany wędzok do 100 stopni. Ja mam taki wędzok ganz einfachowy. Szczeluję se temperaturę tak, że albo ten dekiel dźwigam, albo go podniesem, albo go ściepiem. No i jak go baj zawrym, no to temperatura mi idzie do wyrchu. Jakby go odewrzył, no to temperatura spadnie. I jak już ten wędzok jest rozhajcowany do 100 stopni, to w ten czas możemy tam wieszać mięso. Mięso zapeklowane. Musimy to mięso, niż domy do wędzoka, z godzinę niechać okapać z tej bejcy. Musi być suche to mięso. Rostomili, tak to wygląda w postrzodku, ale to już jest mięso, co się wędzi. Ono się już wędzi 4 godziny. 4 godziny, także już kapkę kolorów nabrało. No i co? Potem jak ten wędzok rozhajcujemy do 100 stopni, wyrażymy tam mięso, to musimy wędzić na 100 stopni, w 100 stopniach musimy wędzić godzinę, pół drugą godziny, co by się ta skórka zawrzyła na tym mięsie. A potem, po tej godzinie, pół drugą godziny, odewrymy sobie ten wędzok, a musimy tą temperaturę zniżyć do 50-60 stopni. I
Taka temperatura 50, między 50 a 60 stopni je najlepsza. Ja sobie to poznaczył na wędzoku i nie śmi być ta temperatura większa. Ona może mieć 50 stopni, po niekierzy wędzą i na 40 stopni. Kapkę dłuższy będziecie wędzić, ale to wędzenie, to konserwacja mięsa, to idzie o to, aby tego nie spolić. Co by tego, bo są tacy, co wędzą o to 2-3 godziny, to nie ma wędzenia, to jest polenie mięsa. To się musi pięknie tym dymem, to mięso musi lizać. Drzewo, ja drzewo mam pod taki, że chcę zrobił jak taką schranę, to drzewo mam. Dycki przy wędzoku by miała być jeszcze jakoś tyczka. Ja mam taką tyczkę, co na niej wieszą mięso, co by obciekło. No i dobrze mieć też coś takiego. Ja to tak na wartko zrobił, ale ja to przerobię, bo to jest teraz tak zrobione, bo mi boczek spadł. Kąsek kija, jakiegoś patyka z takim hokiem. Jakby nie daj Boże boczek spadł, albo takie mięso, co by go szło łatwo wydobyć. No i cóż wam jeszcze mogę rzec? Jak długo wędzymy? No to zależy już od tego, to już musicie się tego nauczyć sami. Ja wędzę dycki tak 6-7 godzin i hajcuję tak, co by było najwięcej dymu, co by było mniej ognia, a więcej dymu. Ja to polenisko mam dość wielki. Zrobiłem chcę go tak, żeby co by tu sedować drzewo wilgotne, wilgłe, aby co by kapkę uschło. No a tutaj mam drzewo, co nim hajcuję. Śliwka, buk i pociupane gałązki. Tego już tutaj je mało, bo już jeszcze za 2 godziny, a będziemy kończyć. Po tym jak już uwidzicie, jak już spróbujecie, bo dycki jak się uwędzi, to trzeba spróbować tego mięsa. Jak spróbujecie, że to mięso jest dobre, to już idzie go wyciągać. Czasem jest tak, że to mięso jest twardawe. Wiecie, to zależy z jakiego babucia to jest mięso, ale to zależy też od tego, jako my wędzili, bo przeogromnie ważne jest to, co by, tak że wam prawił, co by to mięso najprzód kapkę w 100 stopniach tak go tym dymem go kapkę tak opolić, co by się pozawierała ta skórka. Roztomili nie ma, że jakimś super specjalistą od wędzenia, co żech wiedział, to żech wam rzekł. Jeszcze wam coś rzeknę jednego, jedną wiec. Jak chcecie, co by było więcej dymu, to ja tu mam taki plech, możecie dyski polenisko kapkę przystawić, jak się bai moc, jak jest za wielki fajer, bo wędzeni to je wędzeni, to ma być dym, a nie ogień. I tak jak te razy, oto pomalutku się to drzewo poli, tak by się to miało polić. Roztomili, dzięki piękne za posłuchani. Jeszcze wam na koniec rzeknę, że nic z tego nie róbcie, jak będziecie wędzić w niedzielę, bo jest taka zasada, że do wędzenia trzeba mieć spokój. I albo się bierze urlaub, albo się to wędzi w niedzielę, to nie ma żaden grzech, bo że nie ciupał nic, miał wszystko narychtowane, eny żech przykładą. No a jaki ma być dym z wędzoka? No ten dym z wędzoka rozgonima. To wszystko zależy od tego, jakie jest drzewo. Jak jest suche drzewo, to tego dymu może być mniej, a jak je teraz mam mokrą śliwkę, no to tego dymu je więcej. Jeszcze się podziwamy do postrzodka, jak to wygląda. No, dość fajnie to wygląda. Roztomili, także róbcie wędzok, a wędźcie, bo idą ciężkie czasy.
Miejcie się pięknie.